Bang kethom APHLC klembang atum aphan BJP klembang atum ahir ingtangrak pen areng ahu kepaso. Kungfu chepate along Bokajan pen bang 18 atum nong-e kachepalongdun. Apor ateng pen dolong kepatang pipedet ajok rong 13 arat atum ningduk chepaklang. Kanghon puni panongsi kachetong chingarani ni nangrideng pajirdunji. Rup halasa ke kanangdi. Laso loji amang munpi ni nangmen pen alon kipi ni boham chetongji kar-i. Ne kanghon achili birti vet ne pini suasoti kali ne sengdo ingthirji pajirji nangphan ne kanghon akangthir. Pajirji nangphan ne kanghon akangthir. Ne sami jili panim somi. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelis Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Bithung Rengthama constituency arlo along kedamtang Aru achiklo niphai 31 ajo apor APHLC klembang bang kethom a Garo atum aphan bang 15 sose BJP klembang atum katengkheng dam pen areng ahu kepaso dam. Rat chari asong alam pen hem isi jirpi jirpo pen kachelang selet lapen kachepavirji aphan kematha ke methang akhei kevirji angtheklo. Non malom Bithung Rengthama constituency arlo along rat chari asong alam pen APHLC asong atum aphan BJP klembang atum pen kether kehap pen kedanglok saihem kephripidun, maithai kephripidun, areng ahu kepaso lapuson atomon langno kejap ahir kangtangbom asonsi non malom thekpon longlo. Lapusonsi Aru achiklo niphai 31 ajo apor APHLC klembang bang kethom a Garo atum aphan APHLC asaihem along BJP klembang atum pen tengkheng damdutsi bang kethom a Garo atum aphan untik areng ahu paso tekanglo. Bangso ajok areng ahu kesovek bang kethom a Garo atum aphan Dongkamukam hospital along an se chelang dam nangkoklo. Bangso aphuthak komat mat abangphu atumsi areng ahu keso ma lapen kopi athesi bang kethom a Garo aphan ketheng kechok ma, APHLC a candidate Bikram Hanse pen Karbi Anglong Live aphan nangkethandun alamthe arjupon sinang. Patumi, Bithung Rengthama constituency lo la Garo area along, Garo majority a polling station ajo, door to door campaign kedam along, la BJP along keklem agunda atum abang, BJP a party office pen vang ma, halaso door to door meeting along, ilitum party workers atum aphan brutally ketheng. Bang kan bang pu bang. Bang kethom ke lake areng iso amei jinphat lo tumi. La Dipon Sangma pulo, arta 32 bak do, lapen Jarson Marak, arta 30 bak dolo, lapen Andre Sangma alangli abojok arta ta ningkan 70 anlo. Di latum bang kethom aphan latum vang amatsi, ketheng bang amei pajinphat asonsi klem. Bang kan bang pu atumsi katengkheng dun-iklo. Bang 15 bang 20 bak do latum BJP office pen vang ma, office along pen vang amatsi, la office along vang ma latum itum a neli meeting dobomlo. In presence of my two PSO banghini ta do latum nangthek along phrong ne ingno si kesaplo. Model Code of Conduct aron anke arkan-etlo. Lasi bangso aphuthak pinrem ponlo lapen lamhoi sitame piponpo pusi Bikram Hanse pen Karbi Anglong Live athengno thanponlo. Halapu areng ahu kesovek atum keduk kesung kepho aphuthak Karbi Anglong Live athengno along kachethanpon alamthe sitame non ilitum langpon thusinang. Chinga, 14 nombor, Rengthama, noi, wa, CC, CO. Chinga mejalo, 14 nombor, Sumona wa, Pholachi Chisa, Tariko, chinga Chisa, Chapsi Kitaki, Rohang Amang, wa non chingko, BJP ni gundara, sak konflik lang, dudai mina chingko, katam kom blong in, Dapat chingaba chanchi amung chingaba namgini na. Chakchikita taki angi aro sa keba dongani guman. Wa sa keba niya kata ke grong kata ni yang achem. Indi ba chingko, chini candidate ni. Japangon chingko. Mandi mungdi kata ke angkok aro hambol chi. Chingko sotaya. Sar ni spot ba kini dong achem. Bisimang ni mukhangon chingko. Mandi mungdi kata ke blong in sotaya. Satani kosekon chingko, gotoko suddo dokiba watata dakaya. Maini gimi nasima yano rebana ma. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Kedamtang Aru niphai 27 pen 29 arni nithom apharman Golaghat Kung Fu Sports Association atum pachirpi ponsi Assam Kung Fu Association pen 10th All Assam Kung Fu Championship 2022 chepate along Karbi Anglong District Bokajan pen bang 12 atum pen kehaidun nong-e kelong atum aphan Bokajan Sports Association Playground along karchomai pedopon. Kehaidun atum bang 18 angbong pen bang 8 atum gold medal longdun pen Karbi Anglong aphan nongme vanpilo. Kachinidun ateng ke Assam along district 20 atum pen chepatedunlo. Laso angbong pen Karbi Anglong pen bang 22 atum chepatedun angbong pen team isi ansi longdun chotlo. La kadokave kejapon thanbang kehoi Leon Sifu Rajkumar pen nangkapachinidun ateng ke Karbi Anglong pen bang 22 kachepatedun angbong pen bang 18 an kelongdun lok ke ning arongpiklo pusi pherangke atum angno nangpachinidun. Karbi Anglong kung fu sports এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা আমি প্ৰায় 22জনীয়া দল এটা গৈছিলোঁ গোলাঘাট, 10ম গোলাঘাট কুংফু চেম্পিয়নশ্বিপত অংশগ্ৰহণ কৰিছিলোঁ আমি ইয়াৰ পৰাই। তাৰে আমাৰ গ'ল্ড ছটা, চিলভাৰ আৰু ব্ৰঞ্জ তেনেকৈ পাই আমি 18টা মেডেল পাবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু আমাৰ বিশেষকৈ পিছপৰা জেগাৰ পৰা আমি এই ল'ৰা ছোৱালীখিনিক কেনেকৈ ধৰণে আগবঢ়াই লৈ যাওঁ আৰু গভৰ্ণমেণ্টৰ চৰকাৰৰ পৰা কেনেকৈ সুবিধাখিনি দিব পাৰোঁ, তেনেধৰণে আমি খেলসমূহ ল'ৰা ছোৱালীখিনিক খেলাই আছোঁ। আৰু ভাল লাগিলে আজি এই কণ কণ উঠি অহা ল'ৰা ছোৱালীখিনি অকণমান চেষ্টা কৰি এই মেডেল বুটলিবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছে। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. NECPL company ahin pen keklempon adolong non anta petangpi pedat ajok rong arat atum MLA Bidya Sing Engleng lapen MLA Dorsing Ronghang aphan kechoningripon. Rat chari asong mate sorkar aphan nelitum pudamde mate thangning ke-oi ason ave bonta sorkar pen ke nelitum ahavar aphan dolong nangkepi pen pini arni anta contractor abang sai nangkachepatangtedet abang neli ningduk binong. Lapusonsi Poisa Ingti ahavar mate Langhin Adarsha lapen Samelangso ahavar adak Kiliput Korkanthi aroi along dolong kavedet ajok kedamtang ko-an ningkan pen lone nelitum kechedam kachevang akesung chechak nanglo. Labangso angbong pen kedam 2019 aningkan sorkar pen nelitum aphan dolong nangkepipon ke nelitum ahavar arat do-an sitame ning chingsam anparta ning charonglo. Bonsitame ningduk meme alam abangke non pining anke ningkan kethom nangpar-etlo bonta nelitum aphan contractor Kishore Bajaj pu abangphu abang sai nangkechelangle pin ajok non puta tangpon thekthedetlo. Birta kiripdun long ateng ke bangso contractor Kishore Bajaj abang North East Commercial Private Limited a company aphansi sai kepaklemji aphan thekpon. Adunthu rong arat atum pen nangkapachinidun ateng ke kopi apotsi bangso adolong kepatangte rek ma pu jongsi arjule putangte contractor anparta NECPL company angbongsi chekoi seroi ver puta pachinipon. Neke labangso ke la Birendra Kramsa pen Dongjorbi laso adak along si constituency alam abangke Langhin pen Korkanthi labangso chikok along, a border along. Tangte hala na labangso dolong ke ante non pon ta tangte komantu pensi kemerang pon pangcheng pon? Neke 2019 pen lo. Lasi ningkan kethom bak ta par-etlo. Abangke. Cheng pen. Te non ma ko-an ansi ketang ketang te anang nelitum thekpon lo? Neke non nelitum rat atum theklong ateng pulote akhuta ta anta tangpon meme lang. Mo nanglitum sitame langpon tame. Si jitu ketangji ateng pulote tang-et nangpo. Non abangke 10% bak akam si klemchot lang. Non langdam lote. Lasi Diphu LA MLA Bidya Sing Engleng lapen Howraghat LA MLA Dorsing Ronghang atum prapjin pen nelitum aphan dolong nangkepatangpidetji aphan contractor pen nangchingkipi ra nangpaselam pitha. Athe nelitum barla apor lote lohan kachojor, lo kecharli osomar lapen anparta hithi borva kedam kevangji mate Samelangso anatthu kedamji atovar akrong ke la-anvetlo puta Poisa Ingti mate Langhin Adarsha ahavar arat atum pen nangkachiningri pedopon. Langhin constituency pen Samlengso constituency, Korkanthi constituency chepathengno alongsi labangso adilong abang nangpiponlo. Sitame nonpu-an sitame tangponpelang, ketangji kalisi adilong abang nonpu-an ta anu jogan ta klemponpelang. Lasi labangso adilong nangpi abang ke nelitum ha 2019 along pensi pangchengponlo. Sitame pini arni ketangji kalisi nujok isi an sitame labangso adilong abang keparjap aphan ta nelitum hekponlonglelang. Nelitum akeduk abang ke lalo, nelitum arat lapu la Poisa Ingti area angkang along ko-an Karbi arong do, rong throksi ne do, rong 13 ne do, nelitum arat ko-an kesung dolo, lapen penang an lapu nat student sum do kecharli ove kimi atum, la nelitum nat kecharli asai hem do, lake Samelangso Saint Francis DSCC, lapen haladak Samelangso High School pu do, lapen penang an students kesunglo, parents atum pen danglo, ko-an an nelitum kedam nang, kepho nang, tovar sitame non het jonglang nelitum nat ketang, lapen nelitum nat mesen nangji, mante klarsap pen mo dolong nangji pulote labang nelitum la adilong abang tangponvek nangji. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Amar Jivan, diabetes, gastric, piles lapen blood pressure ason son akeso pen kejok kelongji aphan Amar Jivan ahin pen mesen adovai nanglitum aphan nangvanpilo. La-anchot kalisi pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, iphu arlo kachorot pen danglok, an kecho thekthe akeso do-an ta kepame-i un bangso Amar Jivan adovai. Klardak kachiniji aphan 6552654578 along humri lote long-ikpo. Lakha 14 Korkanthi constituency pen kepaphidun hupnai Borpung Arlongvuti polling station keparlo rong 9 arong pen penang an arong along Congress a-candidate Sarjeng Ingti humri damsi hadak arat akeduk kesung aphuthak chingki chethan damsi non MAC kilik ahut alangliphan vote kipi pen kepahaidunji aphan mei kepadodam. Kedamtang Aru niphai 30 arni Korkanthi constituency pen Congress a-candidate Sarjeng Ingti Borpung ahavar humri damsi alangliphan MAC kilik along vote kipi pen kepahaidunji aphan chingki chethan dam. Bangso kahumri dam ahut Samelangso Block Congress amaiphu Podmo Ronghang, Korkanthi Mondol Congress Committee akongchunbang Bonsing Kro atum pen danglok penang an Congress asong japu atum sitame paledun. Nelitum a-candidate kehai aphan akiru pi parpiklo. Athe nelitum chehokpiklo. Nelitum methang arong ahoklo, labangso ahavar vangbomlo. Bonsitame kaprek kaprek atum vanglo tema seta, rong rup arlo nangluchok pen nelitum asar, nelitum arong nanghumrisi keduk pupe, kelak pupe, ba alangtum kevang helopik. Bonsitame dak inglong atok sitame rong rup nanghumri, rong ama nangpi pen nelitum aphan, ong-edet sitame ba saru sarhang along alangli nangkachehumri ra chingki chethan nangpo abang kali, alangli inut arleng thedo. Bonsitame alangli nelitum aphan la-an kachinghon pen rong rup nanglutsi lapuson apor nelitum aphan kachechak thek apot nelitum chehokpiklo. Sarjeng Ingti Borpung ahavar kahumri dam pen hadak ahavar arat atum akeduk kesung alam kachingki kachethan dam aphuthak alangliphan aning kangsam chepaklangdunsi non MAC kilik ahut alangliphan kacherap kachetodunji aphan aning pathedun rinti. Main major problem neli theklonglo ba lapu alang dak, rong asong nangchethan dak abang main abang tovar. Kacheleng tovar. La tovar abangsi main important lo. Tovar jodi tanglo pulote development baki ahin abang automatic dak ke methangsi vangchuipo. Acha neli first mathalo je dak tovar akam abangsi neli first abang keklem pusi mathalo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. MAC kilik nangketebok bom ajok rat chari asong kedo anta along along mei kepadodam dode sangse asonsi theklong. Lason thakthaksi APHLC rat chari asong pen sitame kedamtang Aru niphai 31 arni porphai 4 malom Langhin constituency keparlo Poisa Ingti polling station along APHLC kangdang amei padoponlo. Bangso amei along Poisa Ingti polling station ameiphu Vishnu Rongphar pen mei chariponsi kongchunbang Chesong Ingti pen kachetongdun alohi atum aphan kepachini apor enponlo. Vishnu Rongphar kecharipon amei along Langhin constituency pen kachetoidun APHLC a-candidate Sarmung Rongphar, APHLC Langhin aro amaiphu Mongol Sing Ingti, kongchunbang Rensing Ingti, dunmaiphu Rupsing Terang, Vive Rongphar arong asar Bor Rongphar, Women Wing amaiphi Kache Hansepi, dunmaiphi Julie Tokbipi, Jaipong aro amaiphu Ram Terang anparta ke-ongdung manpeng kedo alohi lapen rong arat atum chetong pen ardi pidun. Bangso amei along kosonsi non kevangji MAC kilik along ke-ongdung armung mate avote pen kachepahai pon unji ma pusi chethan chimum pon. Lapente labangso amei along candidate Sarmung Rongphar pen kaningje ponthu ateng ke Sixth Schedule ajakong lapente Hemprek apharman ahokpet pen kachesong ponver arat chari asong lake maduta kalilo, APHLC henlo. Lasi non kevangji MAC kilik ahut abangke neliphan ke-ongdung avote nangpira nangpahainon. Lapente kehailo liputangte nithom aphi lote nelitum Hemprek apharman sitame kehang pangcheng ponvekpo puta lamthe jaipon. Langhin ৰাইজক এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ, কাৰণ আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউলটো তাৰ কনষ্টিটিউশ্যন মতে যিটো পেৰেগ্ৰাফ 20 লিখা আছে, ইয়াতে ট্ৰাইবেল এৰিয়া। গতিকে ট্ৰাইবেল এৰিয়া, আমি ট্ৰাইবেল যিটো আমি সা সুবিধাবোৰ পাব লাগে, তাত সকলোবোৰ মানে ছিক্স শ্বিডিউলটো তাৰ কনষ্টিটিউশ্যনতে আছে। গতিকে সেইটো ইমপ্লিমেণ্ট কৰিবলৈ বৰ্তমান আমাৰ APHLCৰ পৰা ইলেকশ্যনত জিতি পেলাই চৰকাৰ আমি গঠন কৰিব পাৰিলেহে তেতিয়া আমি মানে সাংবিধানিক হিচাপে আমি সেইটো ইমপ্লিমেণ্টৰ কাৰণে আমি কৰাৰ সুবিধা পাবৰ কাৰণে মই আজি এই লাংহিৰ সমষ্টিৰ পৰা মই APHLC candidate হৈ মই এইকাৰণে থিয় দিছোঁ। Halapu Poisa Ingti polling station amaiphu Vishnu Rongphar kaningje ponthu ateng ke nelitum polling station keparlo along bang 1200 sose voters do. Labangso angbong pen 70 avote abangke APHLC aphansi pipon pen pahai ponvekpo puta candidate Sarmung Rongphar athengno lamchak chepidun. Total ke 1200 above do, voter abangke. Kon, kopi a-polling station lo dak ha? Itum dak Poisa Ingti PS. Dak, dak polling center. Phan ko-an pensi mate, bang ko-an armung pachetong un pensi na nanglitum vote pidun unpo APHLC asong? Itum dak voter ta do-ide post tame itum pining ke dopikji. Chuning pen itum kerem tame itum an kerem pame ke kali. Bang hini kethom ajoine chot. Si pining abangke dak Karbi do-an ke APHLC aphansi joklapji, lapen dak 1200 avote sangbong pen 90% ke nelitum longvek si ning chethek. Lapuson penang alam mate APHLC aphuthak chethan chimum pon pen mei juje aphrang Sixth Schedule long live, Tribal Unity long live, APHLC long live, anparta Sarmung Rongphar long live pu ase kethe pen hang taram ponsi mei ingsamjin pen pichun pon. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live. Phuloni angkang Bengali aphai mate vote 7500 sose do, lasi Aam Aadmi Party asong kechonplotji angring Thetan Khangjang. Lasonsi Vosik niphai 1 arni Phuloni constituency angkang along Aam Aadmi Party pen kachetoidun Dasarath Das along pherangke atum kahumri pedodamlo. Non MAC kilik ahut netum Aam Aadmi Party atum haiponji athe netum Bengali atum penang an do lapen Karbi atum nangcherapdun pen netum haiponji. Jongsi kehailo tangte Karbi Anglong mate Phuloni arat atum aphan kesung pen pajokji lapen BJP pen keklem kepachokji ason an arkok ponlappo. Lasi Phuloni arat do-an nangcherapdunnon, ilitum BJP kechokche ason an pakak ponnang, klemdam rapet nang puta choningri pon. মোৰ নাম দশৰথ দাস হয় আৰু মই এইবাৰ আম আদমীৰ পৰা 12 নং চৌমুহনী সমষ্টিৰ পৰা প্ৰাৰ্থিত্ব টিকেট লাভ কৰিছোঁ। আৰু মই এইটোৱে বিচাৰিছোঁ যে ৰাইজে মোক অলপ সহায় কৰক আৰু আমি উন্নতি কৰিব পাৰোঁ। চাব, কাম কৰিবলগীয়াতো বহুত কিছু আছে, বহুত আছে। মই সেইটো নকওঁ যে যিটো গাঁৱত যিটো অভাৱ, সেইটো পূৰণ কৰিম আপুনি। আমি সেইটো পূৰণ কৰিবলৈ সক্ষম, মানে চেষ্টা কৰিম। আৰু আপোনালোকে চাব, তেনেকাও গাঁও আছে য'ত চ'লাৰ, মই বহুত জেগাত গৈছোঁ, বহুত ৰাইজে কমপ্লেইন কৰি আছে, আমি একো পোৱা নাই। আৰু সদায় বছৰ বিজেপিক ভোট দিছে ঠিক, কিন্তু আজি দেখা গৈছে জিকাৰ পিছত আৰু তেখেতে তেখেতৰ গাঁৱত নাযায়। বহুত মোক মৰম দিছে, স্নেহ দিছে, আৰু এনেকা বহুতে কৈ আছে যে আপুনিও তেনেকা নকৰিব, এইটো এটা বিশ্বাস। আৰু ময়ো কথা দিছোঁ যে মই মাহত যিকোনো গাঁৱত হওক, যিটো এলেকাত হওক, মই চব এলেকাত গাঁৱত মাহত দুইবাৰ তিনিবাৰ এনেকুৱা যাম বুলি মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। আৰু ৰাইজে মোক এনেকাই কৈ আছে যে ঠিক আছে, হ'ব বুলি। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap birta abangke lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.